Madam, misie, bonswar. Mersi ou pe swiv nou zournal an kreol. Anou al get bann tit. Lafrans pe akeyir premie Forum des Îles avek enn partisipasion morisienn ek enn omaz a bann popilasion ki depann direkteman lor losean. Azordi, se lazourne mondial losean. Lasanm dagrikiltir favorab a bann mezir dan bidze pou sekter kann. Sa lane la pe prevwar enn rekolt 220 000 tonn disik ek ti ena enn lapriyer dan kovil Amatouke azordi avan lakoup. Bann mizilman pe komemor sakrifis d'Abraham, Eid al-Adha, alor ki bann kretien finn selebre Pantekot, ki komemor nesans Legliz. Dan Moris, 10 poursan bann pasian ki fer dializ bizin disan pou bann transfizion. Dan lopital Sir Anerood Jugnauth, ti ena enn kolek azordi. Lobzektif, sansibiliz lor linportans donn disan, sirtou a bann dialize. Dan bann nouvel deor, Lamerik ki'nn diminie so led imaniter dan Soudan pe agrav lafaminn dan sa pei la. Bann kwizinn kominoter pe ferme inpe partou. Azordi, 8 zin, se lazourne des océans. Sa zourne la inn dekrete par les Nations Unies. Li ena pou tem sa lane la, les merveilles qui soutiennent ce qui nous soutient. Plizier bann akter de la sosiete sivil oseanik depi lemond antie pe zwenn dan Nice, dan Lafrans, pou selebre sa zourne la. Enn atansion partikilier pe akorde a bann pep de losean. Moris pe partisipe, Megan Ponapanaepken e Valérie Kali. Pena plizier losean, me bien enn sel losean ki reyni a bann pep lemond antie. Sa losean la ena enn rezonans partikilie pou bann lepep bann zil, pe zisteman donn zot laparol pou diskit lor bann defi ki zot pe fer fas, bann anze kouma monte nivo lamer, polision plastik ou ankor proteksion biodiversite. Premie forum bann zil, prezide par Lafrans, finn koumanse zordi tanto. Li pou reynir pandan de zour bann sef deta ek bann gouvernman insiler ek osi bann reprezantan tou bann basin maritim, don Moris. Enn partaz ant bann pep, souvan lese andeor bann deba. Les îles ont des solutions inédites, reposant parfois sur un héritage ancestral à partager au plus grand nombre pour améliorer la protection de l'océan, la préservation de ses écosystèmes et la gestion durable de ses ressources. Il m'a donc semblé, de fait, tout à fait indispensable de les placer au centre des débats. Si certaines de nos îles sont distantes de plusieurs milliers de kilomètres, réparties sur les trois océans, elles sont unies par la même volonté de porter haut et fort la voix des territoires insulaires. Kat anze pou diskite pandan sa de zour la: vilnerabilite bann ti leta insiler ek finansman, dekarbonizasion transpor maritim, polision ek proteksion bann ekosistem ek resours marinn. Nou bann losean, zisteman, pe fer fas a plizier bann defi, plizier bann challenge e difikilte, kouma monte dezo, erozion kotier, resif ki pe vinn blan. Andrew Ramgoolam ti al zwenn bann dimoun ki res lor lakot. Anou plonz direk dan bann preokipasion fas a enn tsunami defi. Nivo lamer pe monte, polision, pwason pe vinn pli rar, sanzman klimatik, nou losean ble pe trouv rouz. Ek si sa kontigne, nou pou ri zonn. Moris, nivo lamer grinp ant 5 ek 8 milimet sak lane. Se preske de fwa plis ki mwayenn mondial. Enn radmare santimet ki pe ronz bann kilomet laplaz ek kot nou pe sey sov bann meb. Bann zom, bann fam depann lor losean, lor mama lamer pou viv. Zordi, ti ena enn zoli soley ek nou finn al fer enn letour Cap Malheureux kot bann vizaz ere finn akeyir nou. Alex, spesialis krevet ek kamaron, dres so moustas. Bann krevet la, si nou pare, hein? Deryer barbecue, pa zis lafime ki leve, me osi enn lopinion, enn konsta. Si ou al lapes zordi la, ou asize lor enn ros enn demi zourne la, ou kapav gagn zis de fiel ou al kot ou la. Lontan ou vini, ou lapes 30 minit, ou pe gagn zoli zoli pwason verle. Nou pa finn trouv bis 60 plas ranpli avek dimoun trwaziem az ki vinn fer piknik. Nou pa finn trouv bann bater bis nonpli. Me nou finn trouv bis lamer. La, nou trouv loportinite pou fer enn kanpagn de sansibilizasion e osi pou parl de bann diferan proze ki nou ena kot Reef, setadir sur les coraux, sur les herbiers, sur les zones de conservation, sur la mangrove et tout. E ben, la, nou ena les scouts osi ki prezan. Noah ena konsians ekolozik. Skout enn zour, protekter lanvironnman touzour. Nou vinn isi pou konpran kouma dir sa bann koray. Apre nou rant dan plis lamer, nou trouv bann etap. Apre nou trouve kouma nou bizin protez bann koray, tousala. Se premie fwa ki Mathias, enn touris alman, pe vizit nou zil. Lefet ki li pe bronze akote bann sak disab pa deranz li. Li dir nou ki konpare a sertin pei an Erop, nou lagoun bien prop. Me seki inkiet li, se leta nou bann koray. What I was really concerned, we saw the corals, they're dead, obviously. I mean, in the near shore, I don't know the offshore area. So that's a pity. You don't see a lot of fish anymore. Lamer, piknik dimans, souvenir bers tou Morisien ek viziter. Ek li nou devwar prezerv li pou bann zenerasion fitir. Anfet, nou pena drwa lor bato pou al lapes, parski bann zet lank kas bann koray. Apre ena delwil moter ki tom dan lamer, li pa bon bann pwason. Nou pa bizin fer polision. Apre, nou gard laplaz prop. Bann mangrov, sa bizin pa zet salte, pa grap pwason, plante dan enn plas prop, pou zot tou pa zet so bann dese laba, pou bann pwason kasiet, pou bann gro pwason pa manze. Kan nou ekout Irfan koze, nou dir nou ki lespwar pa ankor nwaye. Se enn tradision ki pe kontigne depi plizier lane akot bann diferan parti ki konserne avek lindistri sikriyer zwenn pou demann benediksion dees Matouke avan lakoup pou koumanse. Premie minis par interim, Paul Bérenger, inn asiste a lapriyer. Dan Kan Diab, li'nn koz lor kontribision de lindistri sikriyer dan devlopman Moris. Kouma sak lane, koumansman mwa zin, ena bann lapriyer spesial ki fer dan kovil Amatouke, dan sid pei. Bann lapriyer a dees Amatouke pou demann li so benediksion pou enn bon rekolt. Bann premie tiz kann a sik inn koupe sinbolikman e ofer a ladees. O moman bann diskour, prezidan Savanne Tamil Benevolent Society, Kumara Chengen, inn koz lor zistwar sa tanp la ki intimeman lie a sel lakann a sik e ak larive bann travayer angaze. Mama Matouke, li trouv o bo milie de lakann e li existe depi larive bann imigran ki ti vinn dan nou bann karo kann pou travay. O fil dezane, le kovil ki ti an lapay, an tol e peti a peti, avek boukou sakrifis, sirtou nou bann gran dimoun, Amatouke inn gagn enn rwayom an beton. CEO Omnicane, Jacques Duniaville, inn koz lor linportans pou lindistri kanier adapte pou res konpetitiv. Lindistri sikriyer, nou finn evidaman transform li depi kelke zane. A Omnicane, enn zafer inportan nou finn fer, se seki nou apel enpe le sugar hub. Nou inport disik, nou rafine e nou exporte dan larezion. Seki fer ki lizinn, aster li tourne 24/7, tou le zour de lane. E sa, se enn fason optimiz louti indistriel pou nou res konpetitif. Minis Lagro-Indistri, Dr Arvind Boolell, inn koz lor sinerzi ki ena dan sa lindistri la. E lesansiel de sa, se partaz avek enn lespri ki ena enn lapros partisipativ de tout un chacun. E se sa lagran demokratizasion. E mo bizin dir, odela de lasuer, de transpirasion, me dan lindistri sikriyer, finn ena enn transformasion e finn ena enn sinerzi ant le piblik e le prive. Lider lopozision Joe Lesjongard inn koz lor evolision lindistri lakann dan listwar pei. Kan ou ti travay lor enn propriete sikriyer, lavi li ti extrememan difisil. Me selman sa bann travayer la, zot ena kouraz. Zot ena kouraz non selman pou fer lindistri la progrese, me zot ena kouraz pou fer zot fami progrese ansam avek lindistri. Premie minis par interim Paul Bérenger inn dir ki pei dwa boukou a sa lindistri la. Dan lepase, ti ena King Sugar. Disik ti lerwa. Disik ti partou. Me lesoz inn bien sanze depi. Lindistri sikriyer limem, li'nn kontribie. Lezot inn kontribie, nou'nn ariv kot nou'nn arive. Me lindistri sikriyer res kle. Plis ki lamwatie nou lelektrisite sort dan lindistri sikriyer, pa zis bagas, me lindistri sikriyer. Se poukwa King Sugar li ankor la, sou diferan form, me nou dwa boukou a sa lindistri la e tou dimoun ki donn zot lasier, zot lavi parfwa dan sa lindistri la. Egalman o program sa seremoni anuel la, bann san e bann dans. E pandan so diskour dan Kovil Matouke azordi, Premie Minis par interim Paul Bérenger inn komant osi bidze 2025-2026. Li rekonet ki se enn lexersis difisil, me li bien inportan pou nou pei. Nou ekout Paul Bérenger. Nou oblize prezant sa bidze ki nou'nn prezante la. Nou ti oblize, nou oblize. Si nou kontan nou pei, si nou kontan nou bann zanfan, nou bann tizanfan. Me li difisil. Mo ti dir, mo pa kasiet nanye, mwa. Nou ti dir ki li pou difisil. Li pou difisil. E nou devwar se explike, fer konpran kifer nou bizin sa bidze difisil la pou nou konstrir lavenir nou pei. Sirtou nou bann zanfan e nou bann tizanfan. Nou pa gagn drwa ipotek zot lavenir pou pas pou popiler, pou pas bien. A dimoun napa li sa. Antouka, napa mwa sa, e azordi mo bien, bien fier ki Navin Ramgoolam e Paul Bérenger enn sel pou dir sa e pou fer sa. Lakominote mizilmann pe komemor Eid ul-Adha azordi. Eid ul-Adha, li komemor enn epizod santral dan Koran, enn eprev kot profet Ibrahim ti pre pou sakrifie so garson, enn sign dobeisans anver Bondie. Candy Mungra ti al Masjid Al-Aqsa azordi gramatin. Sa lazourne dominikal la finn koumanse an priyer pou bann fidel. Eid ul-Adha, li enn bann fet le pli inportan de Lislam. Li met an avan linportans limilite ek zenerozite. Apre avoir nou akonpli priyer Salatul Eid ul-Adha, nou ena le sakrifis, lofrand ki nou pou fer. E answit, nou pou partaz sa pou noumem, avek lafami pros. E lafami pros, ou kone, ena vwazin, ena tou ladan. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam inn insit nou osi pou antretenir enn tre bonn relasion avek nou vwazin. Sa dat for di kalandriye islamik komemor sakrifis d'Abraham, enn bann premie profet Lislam. Apre lapriyer an kongregasion, se an fami ki zot pou retrouv zot pou bann diferan ritiel asosie a lafet. Odela de bann rit ki nou abitie fer, ena tou enn sinbol, tou enn mesaz iniversel, bann leson de sakrifis, de partaz, de solidarite e sirtou enn obeisans total a Kreater. Tou sa bann valer komin la, li ed pou konsolid inite dan ladiversite dan enn nasion arkansiel kouma nou Moris. Odela bann sakrifis, Eid ul-Adha li enn ofrand di ker. Dan sak zes de partaz, enn priyer silansie. Esprit de Pentecôte, souffle de Dieu, vois ton Église aujourd'hui se rassembler. Se lor sa bann not la ki seremoni Pantekot inn selebre dan Marie-Reine de la Paix. Nou pe komemor 85 an de Marie-Reine de la Paix e ki inn temwagn de bann gran evennman. Pantekot li selebre 50 zour apre Pak. Autre célébration, konfirmasion 73 dimoun. Dan so lomeli, Monseigneur Jean-Michael Durhône inn revinn lor bann gran evennman ek dat de Legliz. Esprit de Pentecôte, souffle de Dieu, vois ton Église aujourd'hui rassemblée. Esprit de Pentecôte, souffle d'amour. L'Église à venir continuera de porter l'espérance dans les réalités de Maurice, d'Agalega et de Chagos. Nou tou inn bien kontan mont ver Marie-Reine de la Paix, me nou ena pou desann dan lavi nou pei avek bann defi sosial. ledikasion, lit kont bann fleo, soufrans bann pov ki sibir diskriminasion kominalis. Legliz Avenir pou donn dan so lelan misioner enn regar spesial a nou bann frer ek ser Agalega ki pe konn bann defi o nivo ledikasion e osi nou bann frer ek ser Chagosien ki pe viv enn moman for dan zot listwar. Donn disan, se enn zes ki paret sinp, me li ena enn gran lefe. Dan Moris, pre 10 poursan dimoun ki soufer dializ, fer bann transfizion regilierman. Dan lopital Sir Anerood Jugnauth dan Flacq, ti ena enn kolek disan ek laba, so lobzektif, sete sansibiliz ek mobiliz bann Morisien. Davik Rajkumar ti sir plas. Mem mo'nn perdi mo misie, ti enn pasian dializ. Mo'nn trouv li soufer, kouma li ti bizin disan, e boukou popilasion donn li disan, e zordi mo devwar, mo fer don la pou enn lot dimoun gagn disan la. So misie ki finn desede a 43 an ti sou dializ pandan 7 an. Li ti pe depann regilierman lor transfizion disan. Ti ena bann fakter ki, kan ti pe fer dializ, so disan ti pe fini bese. Li ti enn pasian anemik osi. Kan li fer dializ, sa disan la sanze, lerla li bizin plis disan. Kouma sa ka la, 10 poursan danviron 1550 pasian dialize dan Moris bizin d'enn transfizion. Me eski piblik kone a ki pwin don disan li inportan pou bann pasian dialize? Mo enn pint disan, li kapav sap trwa lavi personn. Eski ou ti okouran ki bann pasian dialize osi bizin disan? Non, mo pa ti pe kone, me kan mo'nn rant dan sa sistem la, lerla mo'nn kone bann la osi bizin disan. Anemi, li enn konplikasion frekant kot bann dialize ki liye a enn bes kantite globil rouz. Disan vinn alor enn nesesite. To kone sa bann disan la kot pou ale? Exakteman. Gouvernman, li provide bann medikaman pou kapav ogmant sa emoglobinn la. Me kan medikaman pa travay, oubien ena lot sours de anemi, oubien ena bann segnman, ilser, lerla nou bizin donn zot disan. Parski si nou pa donn zot disan, ki arive? Zot koumans gagn fatige, zot koumans toufe, leker koumans afekte. Me disan pou sa bann pasian la, li bien inportan. Enn bezwin vital akot sa kolek disan la finn bizin vinn reponn. Partou abitie fer, dan zot mwayin limite, enn defwa nou fer li dan piblik, enn defwa ou remarke zour dimans, pre kot bazar, pre kot bann plas kot ena boukou bann dimoun pe groupe. Alor sa, ou kone, Morisien de natir inn koumans kontribie, koumans koopere. E mwa, mo pou ankouraz zot fer li dan tou lopital, si posib. Labank disan pe kapav azordi kouver demann bann inite de dializ atraver lil. Deryer sak pint disan, ena enn zes de solidarite ek parfwa enn zistwar personel ek trazik. Lamwatie de 50 milion abitan Soudan fer fas lafaminn. Bann lakwizinn kominoter ki zere par bann volonter inn vinn kom enn sovtaz dan sa pei ki ena lager la. Me depi ki Lamerik inn diminie so bann finansman an zanvie, plis ki lamwatie bann lakwizinn kominoter inn ferme. E nou fer enn pwin lor nouvel letan. Selon stasion Meteo Moris, ase for antisiklonn ki trouv dan sides de Maskaregn pe fer nou gagn enn letan fre. Previzion pou prosenn 24 er. Lesiel li pou parfwa niaze avek bann versan lor les ek sid de lil ek lor plato santral set nwi avek bann ti lapli. Letan pou mi kouver ayer. Tanperatir minimal pou varye ant 15 ek 18 degre lor plato santral e ant 20 ek 22 degre dan bann rezion kotier. Demin gramatin, lapli pou touzour finn ki pou lor bann terin elve. Par laswit, letan pou ameliore. Tanperatir maksimal pou varye ant 20 ek 23 degre lor plato santral ek ant 25 ek 28 degre dan bann rezion kotier. Divan pou soufle depi les sides lor 25 kilomet er, avek bann rafal lor 50 kilomet er lor bann bann andrwa expoze. Lamer pou for odela bann resif avek bann laoul depi sid-wes lor 2 met 50. Bann sorti an ot mer ek dan bann lagon de lwes ek sid zot dekonseye. Sa bann laoul la, li pou diminie davantaz aswar ek leta nou lagon pou ameliore gradielman. Mare ot 23h12 ek demin 12h29. Mare bas 17h22 ek demin 6h04. Soley pou leve demin a 6h40. Nou finn ariv lafin sa zournal la. Mersi inn swiv li e bonn sware lor bann chaîne MBC.